Mi ta hopi orguyoso, mi ta hopi proud di por ta e direktor na TCB kinan, un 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 organisashon sumamente importante pa Boneiru, e kara di turismo pa nos por promove turismo pa di Boneiru, turismo ta importante pa nos isla. Anto ya komo un young professional bo sa kon esaki semper tabata mi soño i ku mi a logra pa hasi el, anto te ainda ta bay hopi bon. Algun dia naturalmente lange nachten, dianan duru, pero ku satisfakshon naturalmente bo ta hasi bo trabou. E stakeholdersnan tambe pa traha ku nan ta un plaser, no ta deskonosí nan pa mi, anto ku e team di TCB tambe hopi leuk. E ròl ta hopi nobo pero tòg leuk. Mi ta mi ta enjoy mi ta enjoying the journey anto ya mi ta kijk er uit pa por hasi esaki pa de komende yarennan sigur ku si. Tur kos tin su retonan, anto turismo di Boneiru tambe tin su retonan, e job den su totalidat tin su retonan, anto ya tur laman brutu ta bira trankil na un momento, dus na bida ta tambe asina mi ta mira e tin momentonan ku ta super bon, tin momentonan ku ta menos bon, pero tur momento bo ta sigui ta positivo, you know, work forward pa esei, anto pa logra e metanan ku nos tin konhuntamente komo isla di Boneiru, dus e retonan ta ei souiso. Esei nos ta hasi via di medianan sosial online, nos ta hasi huntu ku nos aerolinianan tambe, tambe via di barku nos ta promove Boneiru, nos ta promove nan via di diferente digital online campaignsnan, anto ku tambe nos social medianan nos ta promove Boneiru, nos ta promove Boneiru na Kòrsou òf na Aruba tambe naturalmente ora ku tin eventonan manera ku tabata tin Rincon. Of manera ku ta bai bini regata. Dus tin diferente manera ku bo ta merkadea bo isla. Anto ta na bijvoorbeeld trade showsnan of traha ku influencersnan, ku prensanan, manera bosnan tambe ta un di e stakeholdersnan ku ta promove Boneiru komo un isla turístiko. Dus asina nos ta promove Boneiru. Loke ku ta interesante pa Boneiru ta ku mas ku 50% di nos turistanan ta turistanan ku ta bin Boneiru mas bia pa aña. Dus esaki tambe ta un manera ku nos ta merkadea Boneiru via di word of mouth. Dus un turista ta bini Boneiru, despues ta bisa su famia, su amigunan pa bin Boneiru. Enton asina tambe ta un manera pa promove nos isla. Esei ta algu ku ta sosode hopi anto ku ta duna su frutonan tambe pa Boneiru. Dus ya, esei ta maneranan ku bo ta merkadea Boneiru.